kongre günü Türkiye'de değildim, yurt dışındaydım. Yurt dışına gitmem gerekiyordu. Daha önceden gitmem gerekiyordu. Kongre nedeniyle gidememiştim. Uzak Doğu'ya iş için gitmiştim. Ondan dolayı da kongrede yoktum ama kongrede yoktum. Ben orada adını Tango'yla birebir canlı olarak da kongrenin içerisindeydim. Evet. Kongreden önce de dediğiniz gibi bir de bir listemiz vardı. Biz kendimiz bir çalışma yaptık. Selahattin Başkan şunu söyledi. Eğer aday olan olursa ben yokum diye. Hiçbir zaman da Demirspor sahipsiz kalmaz. Bu biz veya bir başkası tarafından da anlatabiliyor muyum? Kalmaz. Biz güzel bir çalışma yaparken Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Sözlü güzel bir oluşum yaptığını söyledi. ATO'da bir toplantı yaptı. Yani bunların hepsini ben söylüyorum. Demirspor'u çok sevdiğim için söylüyorum. O gün gittik. Adana'da iş adamları vardı. Tabii giderken biz aynı senaryoları çok yaşamıştık. Sadece işte Demirspor'un şampiyonluğunda uçak kaldırdık. Bilmem ne yaptık. O uçak kaldıran arkadaşlarıma buradan sesleniyorum. O gün Hüseyin Başkan'ın nezaretinde. Bunlar gene konuşurken. O uçaktan sonra Demirspor'a kim ne yaptı? Ne yapmak istedi? Hüseyin Başkan'ım Adana'daki iş adamları herhalde algılayamadı. İnsanların parası olabilir ama Demirspor'a verecek paraları yok. Bakmayın biz Demirspor'u sevdiğimiz için canımızla, malımızla, paramızla oradayız desinler diye değil. Tabii Demirspor şampiyon olduğunda sizi ben de davet ederim. O şampiyonluğa uçak kaldırıp beraber gideriz. Evet. Hüseyin Başkan şunu gördü. Demek ki Adana'daki iş adamlarıyla bu iş olmuyor. Bu iş gönüllü oluyor. Gönlünden bir şey vermeyen cebinden bir şey veremez. Ne oldu? Biz iyi bir yapmıştık, yönetim yapmıştık. 12-13 kişi. Benim gönlüm isterdi ki Sayın Başkanım, bizzat kendisine sesleniyorum ama bizi de kağla alıp yanına çağırıp siz böyle bir yönetim yapıyorsunuz. Benim de size maddi veyahut da manevi desteğim olur. Veyahut da olmaz deyip bizim önümüzün açmasını bekledik. Biz son saniyeye kadar Aziz Başkan bunu söyleyemedi. Ama ben söylüyorum, ben her zaman söylüyorum. Benim hesap verecek hesabım yok. İnsanlar hesap sormak istiyorsa da gelsin sorsun. Gönlüm isterdi ki Hüseyin Başkan bizi çağırsın, böyle desin. Yazık Adana Demirspor tek listeyle kongreye gitti. İşte kongreyi gördük. Kongre biteli bir hafta oldu. Evet. Bir tane teknik direktör ve futbolcun yok. Bir tane yok. Herhalde şunu söyleyeyim, şu ana kadar ligde Transfer yapmayan tek kulüp Adana Demirspor. Yani bu da güzel. Adana Demirspor hep ilkleri yaşayan bir kulüp. Her yönüyle ilkleri yaşayan bir kulüp. Ha biz şimdi bunu seyreden arkadaşlarımız şunu söyleyecek. Siz çok mu iyi şey yaptınız? Ama bundan da kötü yapmadık. Bugün Adana'daki büyük abilere sesleniyorum. Bu süreci 2013'te başlattılar. Bu frene basmasını bilmiyorlar. Herkes geriye çekildi, seyrediyor. Seyredin. Seyretmekten bir şey kaybetmezsiniz. Kaybedecek olan sadece Demirspor. Ama ikili kulisler yapmayalım. Gelin birlik beraber yapalım. Gerekirse mevcut yönetime destek olalım. Bugün yazık ya. Selahattin Başkan bundan bir ay önce Akdeniz TV'ye çıktığında bütün futbolcuları göndereceğim. Junior'la Emre Selen'i bırakacağım dedi. Ne oldu? Junior da gitti. Junior'un alacağına kadar da 180 milyar var. Junior'un transferine kadar da 500 milyar. Bugün Junior ayarında bir tane futbolcu getirseniz acaba 500 bin liraya getirebilir misiniz? Adana'yı seven, Demirspor Kulübü'nü seven bir futbolcuyu gönderiyorsunuz. Selahattin Başkan'a şimdi sesleniyorum. O gün Hüseyin Başkan'ın yönetiminde toplantıda şunu söylüyordu ondan önce. Demirspor'un borcu bu kadar yok. Doğru yok. Ya siz matematiği bilmiyorsunuz ya biz matematiği bilmiyoruz. 20 tane futbolcu gönderdim. El sıkışarak, helalleşerek değil. Bugün el sıkışıp, helalleşerek göndermiş olsaydın Demirspor'un borcunu azaltmış olurdum. Ben eleştirmek için söylemiyorum. Ben gerçekleri söylüyorum. Kendilerini de kınamak için de söylüyorum. Hiçbir futbolcuyla konuşmadan tek taraflı feshettirerek federasyona gönderdim. 10 lira alacağı olan adam federasyona verdiği zaman alacağı kaç lira olacak? O fazla farkı şimdiki yönetim cebinden mi verecek? Yoksa Demirspor hanesine mi yazar? Bunu Adana'da hiçbir tane babayı soramadı. Ben soruyorum. Soramadı yani. Adana Demirspor'da efsane olmuş abiler. Onlar da soramadılar. Ama ben Demirsporluyum. Ben soruyorum. Benim yanlışım varsa
Gelsinler benden de benim yaptığım yanlışları sorsunlar. 20 tane futbolcu gönderildi. Bunların acaba fazlasıyla, faiziyle ödenen parayı yönetim cebinden mi verecek? Yoksa Demirspor hanesine mi? Eğer cebinden verecekse Demirspor'a çok büyük iyilik yapmışlardır. Çünkü Demirspor'un sırtındaki kamburu atmış olacaklar. Demirspor'da adınıza söyle, eylem yapmış, kazan kaldırmış futbolcuyu göndermiş olacaklardı. Ama parayı Demirspor'a yazarlarsa bunların bir tek sebebi kendileri olacak. Peki Junior olayına gelirsek. Sizi gerçekten seviyordu. Sizde de çok iyi ilişkileri vardı. Bakın, dün delevesi gün saat 10 gibiydi. İftarı açmıştım. Bir yerde oturuyordum. Sertaç beni aradı. Abi Junior'un sana çok selamı var. Adana'da bir tek güzellik gördüğüm bilmem ne dedim. Tabii onun kendinin mütevazziliği. Evet. Bu da beni ayrıca gururlandırdı. Ramazan abi bir gün yönetime başkan veya da yönetici olarak gelirse nerede olursam olayım istediği şartlarda ben bu Demirspor Kulübü'nde top oynarım. Bu da bana ayrı bir gurur verdi. Ve şu an Junior'un forması da sizde. Bana göndermiş, bugün göndermiş bana. Yani ben sadece Junior'u değil, Kaleci Emre'den tutun, ta Junior'a kadar, Erçağan'dan tutun, Kerem'ine kadar, Şener'inden tutun, Özgür'üne kadar hepsiyle adını sen söyle bir abi kardeş diyalog içerisindeydik. Ama yazık bu Demirspor Kulübü bu şekilde olmamalıydı. Olmasına da kimse müsaade etmesin. İnşallah Selahattin Başkanımın, bakın gene söylüyorum, inşallah güzel projeleri vardır. Ben bir Demirsporlu olarak buradan sesleniyorum. Benden yapabileceğim, gücümün yetebileceği şekilde yardım isterlerse yönetim için demiyorum, Demirspor Kulübü için yapmayacağım hiçbir şey yok.